Wa va vona vanhu va fasta, wehe wo pfuka u dya, u vona nga u ta survive, u nge survive. Madimoni ma ta ku thutha, ma ta ku ba, ma ku tsemelela into pieces. U fanele u fasta and u tshama masiku ya ku tala. Munhu luwa wa khale luwa wa ku wa makatla a za a fa, a kandziyeleka, a va hansi, se ku tlakuka luwa wa moya wa ku titsongahata, u ta kota na ku yingisela the Holy Spirit loko a vulavula. Ye mfundhisi, fasting we u gcine rini kahle kahle? U gcine rini ku fasta wehe kahle kahle? Hi ku yimani ku hlevela, mfundhisi wa mina, hi rirhandzu. Sathana hi ndlela leyi loyaka hi yona, i ta nghena laha ka nsati wa wena, nsati wa wena a ku phamela vuswa January to December, u blekise mavuswa na nyama. We u ku nsati wa wa ku rhandza, wa ku nakekela, kasi dimoni hi ro ri n'wi byela leswaku a ku phameli right through. We n'wini u ta u ya ti ba hi nyangwa wa tihele, we u ta ti heleketa tiheleni we, hi mhaka nyama yaleyo u yi fidaka leyo. Phela enala lonkulu wa hina la misaveni i nyama. Vanhu a va koti na ku pfuleka matihlo. A wu ti vutisi leswaku why WhatsApp yi ri cheap mara yi ri fast, leswaku yi more reliable. Ku na ti-percent to karhi mi hakeleli sathana laya, because WhatsApp initially yi huma America, and America ku khome nyoka. Vanhu loko va lava Xikwembu a va humi ka swilo swa misava leyi, swi ta va peta nhloko. Nsati loyi a tsutsumaka laha xitaratini leswi a tiko leri hinkwaro a nga tsimbangi nchumu, mi ta n'wi resista njhani n'wena? Hi ku sweswi se nghene na le kerekeni. Vazalwana va ku tala va xisetele hi nyakanyaka leya East Africa leyiwa, yi va byela leswaku hi lama mati ma ta ku dilivhara. Mati ma nga ku dilivhara ka madimoni, mara wo pfumela na wena. Nyama leyi nga yi dlova. E nyama leyiwa, nyama leyi poison, a yi poni phela nyama. Jealous i nyama, pride i nyama, ku hleva i nyama, lust i nyama, whatever, disobedience i nyama. Hinkwaswo leswi hi lwisaka na Xikwembu i nyama. Ndzi tsundzuka ndzi ayina loko ni ta tsundzuka kun'wani in the process ni ri kuma ayineni, Xikwembu xi ni teka xi ya ni komba ndhumba ka Maxavana, lwandle yi tshwini roof lore. Dimoni ri hume ri tshama la nyangweni, ri ku va hise yindlo ya mehe, ni ta ya kwini? Vona van'wani va ya Indian Ocean hi vuloyi, he ho yisi tilo, a yi hakeli na nchumu. Se a hina va sola ma ZCC, va ku ma ZCC va hlamba hi mati, leswi na vo va hlamba hi mati swo fana, ene mati lama huma nyokeni mos, se va khisamele nyoka. A swi tshikile swi. Ene vanhu va kona u ta va vona hi nkani.